Praise the Lord. Dapat beli bina ketiga pana kalau yang naik bina kedai ni darah ni tiga tali na nona pale. Amen. Sami donan rau kondo bango na kena rong au na serta kana loma kena lewan dundun. Ve ke muni coba kau na ia na seri au na muria waka buku na ibala bala safa oni na laku mai ve au ni na ida. Mitaka na matebioka ni na kabina kedai ni na laku mai. Nana mai sera takati ko na loloma leo buni kalau ko e ruti kenda boka bina ka ina ka bina ka dai kere me dana dubu ki sombu na masu turanga ki mami boka bini bit be ki muni na ka bina ka dai bina ka bole bu na nomni loloma bina ka bole bu na kalau na nomni be boka rutaki bina ka bole bu na nomni be so tapi tiguna ni mami bole na mata ka dai sakorombo sumbu tale na bonua ki mai mai tigo tale na nomuni vale mi ki mai na ia tigo ngana boga bini bina ka be kemni ni risaru kalau de dere kalau lebu kalau boga yugo ku na ni mami kalau na singi bina ka indai bina bole bina non rembulan na nomuni tamata era tambi mai na nomuni vale turanga nelo ni boga mboti ki muni mami masu na kalau lebu na lo tambu no ni na vosa ni takoso ni boga ya doka turanga na be ndak ni mbulan duindui kima mitabu tu mai kina no muni vale na singa ndai pina bole buna wongo kima minda tamboro na songo ni beke muni sa masu turanga muni na tigo batike ki mami ni tiko eloma kanina tini talanga batike ki mami na singa pina ka ndai kima mi masu na buku muni chisu na ni mami turanga kani mami wombo. Amen. Praise the Lord. Mulkus samai oike muni na bewe kami. My love, no nakalo, emedi hallelujah kiua, kusamai, oke muni, na wewe kani, enda my love, no nakalo, Jehovah, vedere nella lune, nella mai che essere la ventana non nakalo. Jehovah, vedere nella lune, Jehovah, vedere, Jehovah, vedere, lui ni ti kalonga.
kalobanga Bengongono moni rokori Bengona kele kele Bengongono moni rokori Bengona kele kele Bengongono moni rokori Bengona kele kele Hallelujah. Sakalo Deva Kuradu Itati Loveti Jehovah Sabaka Bakamana Enayamo Enayado Nonabosani Yalayala Boma Kamauta Nalifana Omeka Sakalo Ia Sakalo Beiba Kuramu Itaki Loveti Jehovah Sabaka Bakamana Enayado Nonabosani Yalayala Boma Kamauta Nalifana Omeka Enabakadabara Isateki Bunanga Isambula Takina Nona Osa Nayana Jehovah Ebakayadoka Enano Mukula Enabakadabara Isateki Bunanga Isambula Takina Nona Osa Nayana Jehovah Ebakayadoka Enano Mukula Saya babala
Yang ni mesau na kalau kau kawa Yahweh Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Just praise Him, church, this afternoon. Come on, church. Just praise the Lord. Praise Him, church. Oh, you are worthy. You are worthy, Lord.
You are worthy to be exalted. You are worthy to be magnified, O God. You are worthy to be glorified. You are Yahweh, O Lord. Oh, you are Elohim, the Most High God of Father. Hallelujah. You are Jehovah Siddiqenu, our righteousness, God of Father. You are worthy, Lord. Hallelujah. Yes, O God. Vinaka, vinaka, vinaka buturanga. Chisu. Oh, moniroko vituranga. You are worthy to be exalted, O God. You are worthy to be glorified, O Jesus. You are worthy to be magnified. You are worthy to be worshipped, O God. You are the first and the last. You are the Alpha and the Omega. Oh, hallelujah. Binabalevu turanga chisu. Binabalevu na nomunila loma. Binabalevu na daga mano beiva kurumbu itaki. Binabalevu na beiva kambulai turanga chisu. Keni ali turanga kima misang ni tiko rawa ya nawe kabi binaka indai. Hallelujah, hallelujah. Binabalevu turanga chisu. Oh, hallelujah. Binabalevu na kalona kabi binaka indai. Kema mi baka binibinaka, kema mi baka lengi kemuni. Turanga nyo kemuni na kalau baka itamera. Turanga kemuni na iteke vuna idabadaba na alifa kay na umeka. Kemuni na rosi ni saroni na via ni Buddha. Na kalo bola singa na mata ni singa ni alon dondonu. Kemuni na layani ni abusa ichita. Na patulebu na bunone be baka tagi turanga. Oin rondo na bunon rabo singa na mata ni wai tobore. Kenam Turago kemuni na manray ni bula na kalona. Lami ni kalona na kabi binaka indai. Kemami dondo ni kemami kadi apa tamay kemami. Binaka bakalebu na nomni bosa ni ala turanga. Kemuni oni kai turanga ni awa na isulu. Kemami tokaro kemuni oni na bole kati kemami. Oni na sangani biti kemami me kemami tu bakalu ni ali. Enandona ngone binaka bakalebu na bosa ni bole. Binaka bakalebu na bosa ni bebaka. Mene na bosa ni be mararo ituranga. Kemami marau, kemami baka binaka ne kabi binaka indai. Turanga ni rau ni kemami tigo na nomuni vale me kemami baka langi kemuni. Kabaka losiale losube kemuni na ni mami baka binaka turanga. Ena buku ni nomuni loloma tawela ni roti kemami baka binaka ne kabi binaka indai. Binaka balebu na ewo binaka ongo turanga. Kemami masu na buku muni chisu. Na ni mami turanga kani mami baka mbula. Amen. Amen. I want you to remain standing. Praise the Lord. We are going to go across the aisles. Just shake somebody's hands. Hallelujah. We just ask the worship team to sing a chorus. Hallelujah. Emmanuel nakalo sapiko kekena.
satiko kekenda. Rai ngave Jesu. Rai ngave Jesu. Rai ngave koya. Sisungana tuina kalo. Kau kawa. Nalume ikoya. Hewa katokai. To Immanueli. Immanueli na kalo. Satiko kekenda. Immanueli na kalo. Satiko kekenda. Bokua nikorele seko ya lolalai. Moaranga tikono na beba kamua. Immanueli na kalo. Satiko kekenda. Rai ngave Jesu. Rai ngave Jesu. Rai ngave koya. Sisungana tuina kalo. Kau kawa. Nalume ikoya na tamanga lelele. Eva katokai. O Immanueli. Immanueli na kalo. Satiko kekenda. Hallelujah. Hallelujah. Why don't you just say, praise the Lord? Okay? Praise the Lord. God is good. Amen. Amen. Can you just sing that chorus again, please? Rai ngave Jesu. Amen. Immanueli. Hooray. Immanueli na kalo. Satiko kekenda. Mokua nikorele seko ya loela. Moaranga tikono na beba kamua. Immanueli na kalo. Satiko kekenda. Rai ngave Jesu. Rai ngave Jesu. Rai ngave koya. Sisungana tuina kalo. Kau kawa. Nalume ikoya. Na tamanga lelele. Eva katokai. Ko Immanueli. Immanueli na kalo. Satiko kekenda. Hallelujah. Hallelujah. You may be seated. Praise the Lord. You know, sometimes you were just preparing yourself to go and watch a game. You can feel that, that urge for you to go and watch the game. Amen. Rai ngave Glory. Jesu. Rai ngave koya. Sisungana tuina kalo. Kau kawa. Nalume ikoya na tamanga lelele. Eva katokai. Ko Immanueli na kalo. Satiko kekenda. Rai ngave Jesu. Rai ngave Jesu. Rai ngave koya. Sisungana tuina kalo. Kau kawa. Nalume ikoya na tamanga lelele. Eva katokai. Ko Immanueli na kalo. Satiko kekenda. Hallelujah. Hallelujah. Kaya kain doon na puno namin taray kinan taray nga be Jesu. Amen. Niko sa bakalibuta kitungan na malumulo na lenga. Amen. Tunubang ko na ibal tambo yan na bakalibuta ginabi kakirong. Lebu na tubi mati na lebu na batang-batamay na loloma na edo may na dada wiwekani. Kaya baka sa tukuno buru-bura nina lebu na da. Kaya talaga may lebu na nung tangkarabi kalo yan ay kayo binakititay. Amen. Hanga na iwali nilang. Sini sa lebu na tangkay mulmulum na nung tangkarabi kalo. Praise the Lord. Nuita kabi kenta na kayo binakititay. Santa sarabi buru-buru tikon ta rongo tiko na bika yado tiko na nung tabanua. Men, tasasanga. Sa tigo may bitini ko na lolo batike na masu. Madaw ni pentiko. Nuita kanisa pakaparutal tingo akin taiki. Praise the Lord. So weekend sa tigo makaw na nona paparaw.
Kaltana iwali nilang kan go sasing atalinin do na matinitu sasing ni rawa. Napa nuwa sasing ni rawa. Na turanga sasing ni rawa. Cisu nga na iwali nilang. Amen. Betul nanti aku weekend tu main nama tiket tu. Saat kita kan ninta na sesangan tapa. Sesanga pa kukuha. Minta na wolia na vika sa tu matanda na kabina ka indinda. Nita ka weekend na viokani. Kinta bagi community ko na tatali ni ngoli turang o chisu. Minta pa kasuso umanda wana no ta kalu lebu. Kena soliti ko nang bola pinaka. Raw ninta tigo kina na nono pale na kabina ka indinda. Weke mini na pa rongo tigo may na live stream nita nina tanda na dua pate na vika enda na sarapan na rongoda. Apola titiu kina bukitu kina na non tambula. Ni vioka ni kena kalau na kabina ka indinda. Weke muni na kabini kuwa. Endona nondama endona marama tigo pate ke kianda okla ni lotu tigo na mataka marama ni mau tu da ke mandana marama. Praise the Lord. Uri ko tigo mai na ritio elalo. Ni ko sanga mai rita pa kabina na marama. Amen. Praise the Lord. Ni ngole tak matanga mai ni pa madal teke muni na kabina ka indinda. Praise the Lord. Hallelujah. Rinto mandanga na no muni pagkamalya ka ngamin boleh. Praise the Lord. God is good. Sama ilisi ti kong karuan ng mandoka. Nakuha ng juri. Ano, malita mo pang hindi. Ini selain di mana saya kemarin bersawat ni. Basta kalau kita mau berdoa. Karena dia mau berdoa sama kita. Terus benar kita masuk sebelum kita ini dah begitu kita. Bapak tangkap itu, bapak terus itu. Kalau kosong-kosong itu bersih. AOG, yang All Mother Church, yang gere-gere. Kaki tu santai orang main mana salah, orang AOG bersih pak. Kalau kasih orang kai, rokok ratumbuli, kalau kasih luke, kalau luke itu tidak sayangnya. Kalau nak kata nak kalau turun mesin mendon, lak mainan dalam bulan deh. Ini nggak semendon tiba-tiba. Sebenarnya kan jauh-jauh kalau kurang lempar ya kan itu kalau yang kita minta pula orang tidak nak nak tidak sahaja tidak nak minta pula kai serang sini Mei sama orang tapi kalau kira sarang tu sama minta nak kalau tu sama sulah ketika kurang banget lah terus sama kita rasa dua ini nanti tak dapat dengan ini tu ya. Dia kisah panggil dengan belut. Orang tu kan apa? Sambil mula kau main dengan COVID, sama indra. Sanggara jenis itu kan anggele, sangat kan anggele. Jadi kan bisnis orang apa? Karena kami itu itu kok. Orang itu berkualitas dengan Islam. Itu juga itu hinui 1758 hinui. Orang ni Nanduri, terus saling hormat mandi. Mereka itu, ayah berjanji. Usara beti kena nanti sungguh sebenarnya kata nak perlu dikatakan dengan kalau bisa mati kali tu kita kalau nggak seminggu tak betul kalau begitu kita sungguh betul dulu tiket. Kalau mati kena apa ya bawa boyau, boleh tanah di ejian waktu tu maybe tenang nunggu. Terus kira-kira satu mantap awal boleh terus itu kurang nanti. Yang lebih tidak makin nak kalau nak kami nak kuat, nak doa kau tu ni sungguh lu kalau besi nak tahu. Kau sini kamu tu ni, oh seraba cuma tak kita nak tahu. Anda nak kali lagi tiba, kamera apa pun begitu ni nak sungguh lu, besi nak tahu. Ada ni kalau kali lu, nunggu tu nak di besi nak tahu. Mereka aku itu ni sungguh lu.
Ndona kai ti waki to sa pandin din pa kapini ko ya ram tundon ki wa tani o kamu mo mute ki na matanda longo mbati ni to ni churta ni sir so ki no kapte so wasi ni na pe ko na tawo sa pa na kapte ki na kalule na kai na ko ya rabi ti na ka na wali butau praise the Lord na numiti ko na maramaya na matarubali na masu na mungoni masu kuni wala rabo mo musulaki na oir na duriti ko may nanong dalo mo ni bali ene kay binaka indai totale e bulang ina lo mo ni sungulutu apart from Pastor Pritam. I think it's proper for our senior pastor to welcome our senior pastor Pritam from coming into our church this afternoon. Hallelujah. Total Pritam Singh, one of the oldest executive at the moment. Praise the Lord. Baka buno baviti oni nandende, oni navuba, tane buno tungo. Praise the Lord. Au baka binibina katakana kalon, itartal Good News Church melotok. Bina Good News Church aralago mena buno tungo. Ashok matkina na matubali. Aralago mena na bitumberi. Na wekanda na itartal la Pritam Singh. Rawle ruanga rawanga tingo. Nangunungo ro. Au baka binibina katikina wana kalon na veitumberi na kalon. Kira usengone talanga, kira susubata mai na matubal ne poate. Kita untuk mosu bata. Way back in the early 80s. Ito ba bina sangole ran sangole. Da sa tudak tumo kena tudak mai. Menangau ne toro kila na ka baga executive menangone amel singendai. Pritam Singh siti ko ngango. Hallelujah harangole ngole. U ba bina wana kaluni tiko kwaya. Na magsaw taw ni buka bulangi na marama. Praise the Lord. Bakita lango ni bulan. Baka toso na kitingwa. Bakisawati endonga na muni bulangi. Amen. Ya na bengo saru na muni bulangi. Na matagila na buna utio na tartalanga mai Samoa, Da baka binibina ka tartal Alex. Tingo, yo kwa na boy tabi tingo na verna dota na balulo tinakendia. Na kabi sa tingo kwa na may bulo wiki muni na kabi. Praise the Lord. No marutaka. Amen. Lewe na sinchungongora sa angol don juwal na sa sinroluto ne kabi. Da baka binibina ka tigino bana kalu. Kaya ba? Kaya muni ngo na kalu ni be wa kalu matataki. Para uteki ko bin ramai. Praise the Lord. And then lolo maruru virungo. Biangay may samo dongay may biti. And da baka binibina ka taga na kalu. Kalimunga nelon dan sama iba ka tawa na kalu. Kaya na maraw ta ka diko ni tigoro ba takiyan daw kwaya. Tono ko na kami bango na kami sarangao sa alki. Praise the Lord. Sangat dalam dorong buno ngai kir ke bantu terlalu na balik lutu ke India. Sawot tiki ngai birutu. Praise the Lord. Tuwa bino na boso tu taktal mandan kalau. Au marotaka. Bantu kami sini karya. Au tunwi. Endoro muni bunau. Tono sangat tantak kim sarot kim saranggo. Bango na kaku na marotaka dorka. Si saranggo kilato na yan lawa. Muna executive may biti. Lako tingo miyongo na executive may biti. Pero mo dono mo tuku-tuku. Siya no tangi kina, siya no nrende kina. Bakal mo teki na kalu. Amen. Kuna tal-tala. Praise the Lord. Hallelujah. Weekend na isong sugulot. Wali na tayo wali na bingkara na sinindinday. Amen. Na sinikaw. Tawali na tayo mandar-mara mo na sinikaw. Kuna wali na suliti na numuningaw na. Numuniyaw. Na kana ukutek tigo na wali ni kalo na bingaw na. Pagi na bikin ni liu ni bay tambana. Amen. Usakla ni sapa kadro itin bosse. Bikin ni liu ni bay tambana. Tapa kabili na katagira. Pagsusu tagira mandana ka binakandinday. Dona ministry dan dosing dari tapa kalia berarti ko nga may mood. Tapa kabili na takman na turanga. Eliuta ka tigo na nonta Sunday school. Praise the Lord. Ketokan na bi ngaraber sapa kadro tigo ber na luvenda. Mita kanina nabito ko niti ko na itumbutumbo na ka binakandinday. Peke muni na bingkara, peke muni na sangan loray na nomuni takatak. Saan nung kumasun me, bakal nga teke muni na turang. Ena bukni bingkara bini pagkadoritiko, kinanon na takataka, ena lomani valong. Praise the Lord. Kira-kira nito talamandang na sere virto na batisere. Happy.
Dolo tigo weekend na tukuinalo na warurungo na nona tukuinalo na ililuniu ena kabi na kaindinday. Listigo mai na mission trip mai vici la ni na ungeti tigo na lo tabu ni kalu me na wasi weekend ka bi boru tegi kina lo ina nondo bono vici. Amen. Praise the Lord. Sa bolo bina kumai na lini song lotu. Arui totoka na kalu na kami sigini ko. Sa bolo bina ni tatang kasi. Na wale una no muni masu ke na no muni bitokon. Na lago ibichi ubagamboto sa mo tanotaka. Kitu kutu sigundo na theme. Be fruitful of God's word through the power of the Holy Spirit. Sa kenangau na menda bubuai na wasin kalu. Ena kau ni alatam. Amen. O dami o langa seri juga ngai langa juga na seri rainga bichisu. Na lago ya salah ko sa na tu katama tali dala tali sa tu ngani kalu. Sanda wireki sa wada ba sa wanga ko sa rainga bikyo bichisu. Tako so juga na kalu. Amen. O wa bini bina ka kali na lago ini bichi ini sarunga na visota vike sianga tuna andela ni sianga visota vina kalu na bondo na reseni na rumu na motoka na kena na kakana visota viki na kalu itu baka bini katikitu sa baka dita ka sa itu sa kalu sa laku au sa tuginu birotu na rona no bitokani ka komande ni lang katakan na labo yang katakan manda metro laku betekena kalu yang katakan manda metu sa baka tawani baka sinay tibina kay nalo tampo nila ko.
Ni lago ni lotu, na lago ni kolotu, ni sanga ni tiku patiki ko na lo tambu ya lago mamar. Na tawasa na leu kita wambau kita leba kila. Bahkan dina taka. Taka ni lo tambu ni tumbula. Leu na ka kita lebu lida, leu na ka kita ureida. Kita kila na manifestation ni lo tambu. Sanga bahkan dunia la kuasa hatiku patiki ni malu. Kanda sanga tuninda tanras enda nanuma. Bahkan ada kaki na nakalo. Itu ada ni, itu ada ni, mate mandangani ka kitu bimuri rono wanga buka. Delay na mate wanga buka, buka ko within 30 minutes from nano buka sa tumbai da kisa buka ino kena kena karua. Kita le duri tumbai nanti kita duru batakene. Itu mah. Orang gue, sa te gu buka kata kena kelu. To salah ko batakene ni itu mah. Kita le duru dona rumu ya tungan ni rumu lele. Kita lakukan satu dusia sekuriti. Numundo rumah kita lakukan. Wow. Totokan di nana baru tak ini kalau. Au satu guna biar tu na baru sarabang guna feva ni kalau. Amen. Dona bosa ke lagu me veo nu rei dana itu ni nurongoda. Rei dana tu bagi ni bulan me bici. Au renga bici. Ratu kuno mena lengo nonda dorbo sa da wana kango kita ko tsugu mengo na tugu ni bulan na tugu ni loloma ni sa mbata mena loloma sa bango mena we kada kabra tebor o jisu sendo tsugu. Amen. Na wale una no muni bitokoni ni va amen tiko nona ka kita bulidango when someone is testifying or sharing the word your amen bless that kind of testifier. Amen. Non mu amen tokona na tukunyala. Ana ka kito sandu biwa sekina biwa sena wala tambu kito vise mati kina. Na tugu bina ka kito kota kito sama bina ka tukunga kina ngoni turango Yesu Kristo. Kit kepa ka sanga ni bina ka tukuni sema kawale tukuna ni tula kutuka. Sanga kito laka bana vengo na kia de lolo masu mende tukuna sema kito laka. Sono bono kito laka luto ka sang sartungan doni tubutu bakatamata. Edala ketu. Yo ni linduri to ya moreda na casa na kabu chugol tambo sa bosan kango medak nindo nu ke sa da kanuka endo nu ke tu matana da nalo tambo sa vita vi kango medak mitukuri na kango me boli to ni na skrimer tu to rido do bichu bi na sa nisku tu to rido do ba tu to rido do tsra mer to sa tombali bali sanga tu ni sa no timi menisula de kota tu mena me muni ice cream viso ta bichu ler to na ngoni lalai rala ko li o do tu do ratum bali na biborwai basi keto na tim ni menisula dikin dona kerele ara marau ni sarabon do keria ara marau sarangai langa sere sarangai somburan le soli tracks na su do to do maruta kina kata ni kelu. Amen. Lai siamo itava kumbu lai siamo batiki ortona tava kumbu koro eyoji batiki na tava kumbu koro basi ka kina na lo tambu. Haleluya. Artun dola panono moni tamu kumukor kendo sarani meda kalotu ilo moni koro. Na kalau na lo tamu na kana no wiwa kurumbu taki. Itu la ko ya le otimelo toka ramaruta kana ni tulo kain. Na lo moni taoni na sona vi korokoro na lo na ya lo era lesu vi chisu. Obango, we are so grateful that we are sitting in a nice house, having a nice car. Sona wale cover. They have the phone, but it's not working, but they're just checking their time. Betuika. Nono Muslim le bisau ika kwa bisau ngai nandele ni bitalanonga. When we building relationship na lako tiko, sangkai tukune biona kalunelo tambo isa. Go saranga sa tege wotunu koronga na nio dingobi chisu nikua. Na nomu daka na be kabina ka keve mbale chiko sa tu araki sa tunga ni ko sarang kabango pasang go sa sisi mitawoni gongongo sala ko nungu matay na tem karon na tem au sa reda kina unforgiveness katuna temo sa mo turanga na tambu ni boss man dan kim ni sa no muningo nang go ay bango na boss ni temo boss no ta kuno birraw en dona karo da kabo chiko mi ko sara o tukuna nga sa ay diwati na ni sabi ni dona kanro da kabo tigo mi sambi le ni ko nugu tukuna nga o baka madal bero batana kalau ke baka sanga talangan ni go baka bauta nanu matiku endo talangan kana tabaki ko ni kitu na lagot awango watina
Isang itu tak kau boleh pergi drugs ciko. Nona rongo tanga ya saru bibi itu di sarakar saru sudu. Oci saranga satu lebih nak kalau tu lebih rau non rau tak ada kasabar utama kirau. Men yang gelang minggu turanga ngoni ni na kandar muslim. Sa toro ko endona liu ni taravale. Na kene sa o sang barbagan ni tara no nombula. Me ada domingo sa tu no ko vital talanga si dona vale la sa ni voluto eu muto ke ni kina mo salu tu mungara na kalungo. Haleluya. Awangara na nugu timi mo lisia makini vici le ruanga awango turanga bale tena. Tu no ko I don't move in multiple. I move in a few and impact the multiple. Haleluya. Nanumutigo ngo bakang boto tigo na kalur ni bakang takiko. It's about time mesabu way na bosin kalu. Wana lisi kenda men na makata na loma ni kalu na his will for you to see you flourish. Sanga ni meredi kana men tiko nga bango loma ni bulu tebe na katanga ko mo bua na bono men lo bakatakile bi ko na kau tigo ngo biko. The resurrection power. Tataro chigo na kalumi bichi no nangono mosmo sabat chigo kwa. Saki. I'm looking, where is my glorious church? Ebe na nongo bali loto. Ebe na kama ni mbuka wanga ni alo tambu. Nilako ni tuma. Aunduru tu reda, who's coming with us? Lebu rakana, rabara, raisa, sara, laki bi. Ndoro lako, ndoro koto, no boso kilo, ndoro tuli. I was so disappointed when I asked that. And only two put their hands up. Orona rongo tano takatu orongo ro simbarmando ni tukunyalo simbarmando ni se masu simbari langa share simbari ni action song. Yung gele wakanga tekero na kalo ni ro tarama na ngain ko bango meru mosula kay tangi. Ro bitoko ni nabi mosula kay na durim tebor di buka na tebor el na tebor. God can use anyone, but He's waiting for you available because you na available. Sangge bangara umure na valuable. Na kandi na wi kongori. Hallelujah, amen. Na kalungo reni bakata ki ira ke ko irsa baka iyo. Mure da man na karin da kabi go na kalung. Amen. We are His workmanship. We are wasa na kalung na boto biko. We masula ki na kalung ko na pakang tayo ko mo bitambaki. Hallelujah. Only bakang bota. Ni sau bakador na lomo ni kalung sanga imbasi ka may nabi bakalung atatak. Na sau ni motoka. Na kandu tangi da boli kitu simbela ko chicken dutar. Andu tu bulang da kasabu kita romay na nugulin bal. Na punto luang kabuka. Na kango. Salah ko kitu salikan. Nanto na kanan ni babi ni pinakarusil na bibi. Ntolong kini bola ore nga bango. $50 nga na bibi $50 chinga bango yung takana. Artu ndami ni taltarang kasi werna. Nikana. Usang go yoki sali sumundeng. Usang bango bisa kemini. Walunan roba la. Wah, dino chiko. Osmat korome na wanga ni bola o wili. Sali walunan roba. Se bonga na $50 loma. Hallelujah. Nakaluya londino. Keto ula ko bucia. Leida kana songsona bibalo tutaki lomo ni mbai ni dua nga rone singa. To mani kito chugo ni tal mai di Jordan Assembly mengauya. Tal atu. Na langi. Du kile tu ngojeks. Lako kwa ke rubitala no tunjuk kwa na message ko saki omongo okay relationship betike Yesus Kristo melako ngasam karo nimbongi satu maten atu tel kwa na message tali ko omongo manifestation of the Holy Spirit kan mbasi kana ko nyalo tabu pabite sukina le rusu bukaon hallelujah nakako ngana tabu we are just a vessel maybe nakangana non de sama da marrona sama di kalau da baka yiyo chukukina kakuni lang katakan na kemu numu isulu beteke na numu bondo. Dona soni fa pe may buti ang pulang sa mga ono litu di gubital talang kasi lasaro. Tunor to bital soni fa bongo $40. Kemu do meron na lang ngo $80. Ngomong ko sige ro litu di gubital talasaro. Iyo nakalo bi baro tegi chiko. Ngomong ko sulia talang sa mena juice. Amen. Kita lagu minggu may cikgu baka ko tamayo nito treasure na boni labu bo cikgu ngana fan ni to na youth to cikgu mai sebo ngana labu ni mission sebo tali tu so na bi labu lalai menandelani sianga pala tukina na kalu nakalu na bi barotaki ni sa tugu na cikgu mo ko na kena ngonongo baka tamberangan na nungumbulan no lewa na lomana au no cikgu mai ola ko ni bici
Satu kuno mai na wangara ges pike kagai tarong orto na limai baus ngorto I balsaki. Ni salah ko tunga mai sol ko na polni ra kapal donian. Ikaw sa ko amen. Hey, haleluya. Au tu vake au tu kuna ngana lolomo ni kelo. Mlako bata kena kuk unelo tambu. Au bakila ni taraira. Beto ko nduru tu no wasanga sartong ndolka. Haleluya. Ena vivo no au kito vai tabe ki na rona ngonele au ro mongo ndolak. Kem non doi masu dona vivo sei, doi masu dona vivo sei. Ro sanga kila ikan yang andina non rolak. Ro ndona buno kito sale vi mo sele kito bango samos osa tarongan. Tu no sakila na leo ko karabo chikundo na tarongan bukan dua bukan ro bukan tu sapa kaseng ngamai. O yo Thomas. Lago tunga na masu sa rurong na liro. Saya babala na kuro, saya babala na velechi sa romango ro sabire ki. Kango lago tunga. Yang ona na koko ni kalo, na koko ni lo tabu. You just have to go. When you go, then you know. Amen. Kake de bagador na kalo, kito baka binibina ka chikina, kito baka binibina ka talangan na no munibito ko ni chiko na masu. Kito sala ko mai sa saborlis tal mai total na bisi ko dote mate endo sa lenga na utina sa kera na bi huke na bi wose. Kito lago duro mo sona rakin bula kito chiko mandangai no sorry. Ndona bi mbatu ndona turang sabe roko milimo na pak. Amen. Yo tu no buka isa. Na kangu. Sindona kau sala ko mai karo vitala no chiko I can hear the word the voice. There's something this man is going to receive in Wednesday. O tu ndona kai ko boro tingoma. Entona ilabo baru tarachki ko na bulo na lo mnibuke lulungo. Satu no ko sapa kare tu. Laku tali. Kaku ni na kalau bena kata me bakarus pali. Ver tokun mo kuni baka tabo. Ale stalo ko buke lulu sakali bio ko tikile isa lo kan mai kerumai kofi tuna sorry sa baka sisia mo ko ndona wasini labo. Kori. Oh bang, wih, gua nung musa undangan terus. Oh tarawang, oh tuh tali buka, simbar cukin. Lom, tapi nu gua, iku saking gua metali dona wasin lam. Gua aku ngitu guna kena singa tarap satu guna gua. Taramang dah ini dona limunon dolu gua ribalasaki. Hey, nak kalau saya katakan, oh nunggu torangan limunon dolu ya, apakah sama tegi usah babu balonu musar, tal-tala, nak kalau tal-tala tu tarabalu cukumilan. Ah, tal-tala ni ngol mai numu ni misi ni satu ngo sing ni warta kabi ko na gusul yang kabi ko sa pang ko. Baka cukup ba belakang ko kim do minus lang do lakando ko tamay. Haleluya. Nakagor ni ado biyaw talang kabi ko. Amen. Sanggir saramo tal may nandari watu tal wise. Oy, simber sa tabat ko na tal may sana num chikan tal may nisulandi. Tukun ngabi ko talang amen do nungu keyboard, no nungu piano. Obong nang ko tene lolo na kongo ribina virtu ni tugulo ti tungase. Au sapa ande otanga vital taliles. Orto minandar batu minakachi ko na keyboard. Sinindo ay rua. Haleluya. Au bang boto na tuginalongo na bimbole chiku kinondong bula ka kunimbada no mundambe chiko. Sapa ka sabi na teboro tuda kina loki raina matamboko. Tau mandangan na uda, tulong ni ben ni tukat tu imbur ben tin kep sana lenga takarona leon ni sana susu. Ang industria na uda. Uda. Ena ya da. Etoso na uda. Ni sabaga dora na loma ni kelu feba taki kusarang. Muri ko sartunga. Amen. Baka amen mai. Haleluya. Me vakalung atikem ni nak. God bless. Kenapa lebih sek? Kono saya, go. Praise the Lord, Sartu lagu na litulu, simadal na bagi menggo, kesana ungi tici na lo misong suplut, erabia rongoda talangan na bosa, go to all nations, Ikan tanah kami nani konta maruta ka tigo na tugo na lo rongo binaka, kaya baga dor tigo na keluwen na lo mani sungguh lut, bukan bimbi berna non tabangan. Karena kami pernah kaintindai. Tot juga na norto special na cell group main na East. Amen. Praise the Lord.
Enangau nani rendre Yutua kadua Songa boneka Dau bonga boneka Yutua
Isula. Tapakasusumang dito na kurangan rin ni cell group may na East. Sa sulit yung na musiliwasawa na nonda bugubugin ni Superintendent may biti na nambulang nga di kanda tigo na itugutuko so na pinakatan na nawasya weekend na kabinakitintay. Bula pinakatal-tal. Amen. It's a great privilege and a joy for me to be here tonight. Especially I came on Friday night. Saturday and Sunday I opened, they invited me to be the guest for opening of the Indian so I preached on Saturday night, Sunday morning, and in my church we have in the morning Hindi service, after that English service, and I have Fijian service, sometimes 2 bus comes, so Fijian. So I said, we are free this afternoon. I said, any Fijian church near? I want to go and worship that I know I was in my church. So he called Brother Ashok, and he told me that 5 o'clock, and I told him, let the service be, then we go. So I'm glad to be here today. Amen. My father is Indian, my mother she is Toki, Fijian, and my wife she is a Kailoma. And my children all are mixed. I fasting at church in Good News Assembly, Lutoka, and this is my 40 years in the executive of the Assemblies of God and 8 years as a Deputy General Superintendent. I'm glad, but I want to share the day I gave my heart to Jesus. My father is a Punjabi. So when I gave my heart to Jesus, when I came from home, my father threw everything outside. And he said, he chased me, he threw everything. I do not know where to go. I was crying, I was weeping, and I said, where for me to go? It was raining. I went to my uncle closed the door for me. I do not know where to go. And suddenly after half an hour, 1 hour, I saw one big man coming across. This is what he said. You preacher? I said, yeah. 45 miles away in South Savo, he was pastoring a church by the name of Johnny Masibu. He just came, he said, I was praying and God gave me your name for you to take you. And when I went stayed with him, in the morning coconut, lunch coconut, afternoon coconut, sometimes we had no food. They brought the snake. I eat the snake, I eat the mongoose. I had to carry the bag across. But you know what? God was preparing me for my tomorrow. Amen? If you are going through some tough time here, don't worry. You don't look at here, you look at tomorrow. God is preparing. Amen? So, that's how God prepared me. If I tell you the testimony, I came to Lautoka, amen, English walk, Taltalakamas Church. I was preparing Taltalakamas Church, and after people was coming, and this is what Taltalakamas said. I want to share. He said, look for another place. And you say, what kind of superintendent is? I'm a new here. When I come here, and he said to me this. So, I just came, but pastors came, I say, this is no good superintendent. You know, no good superintendent. I knew he should have been. Then we and Randini started to fast, and you know what? We got the land. I went to the land department, city council, no, you can't. And that time, deputy president of Fiji was Vivanga. I know his son very well. He said, Taltala, don't worry, I'll tell the father. The father called the city council, sell this land. And I announced to the church, we got the land, 17,000. One businessman was there. He just, after the church, he gave me the check, 17,000. I'm a good soccer player. I'm Taltala, I played for Lautoka. So one club, the businessman was his club. He said, Taltala, can you play for my club on Saturday? Yes. I made the club win. When I made the club win, he came to church, he gave everything, then he said, we go home. When he go home, he said, see, I'll make the plan for the church. This is 20,000. Let's start building. The day we dedicated Good News Assembly, cash and carry for 150,000, cash and carry. Praise the Lord. That's how God brought me up to this place. So now I want to tell you, don't throw the towel, don't give up, don't leave church. Amen.
Yalo vata, loma vata, dua vata, toso vata. Gay sarava na kaya na kava na kulo. Sangana kokoa, sangana nganga. Elongo nga sa kay kochova. Thank you. I give God the glory and honor. And I have a brother Patrick and the wife is here. I am staying with them. Praise the Lord. And I thank God for Taltala. Thank you for giving my pulpit. And this is my prayer. Keep on praying. And one announcement that I make. Amen. The conference is near. Come for the conference. August is our conference. This is election year. Pray that God will put the right man at the right position. 2026, we're having to have a celebration for 200 years of celebration. Amen. We want to build our office. Praise the Lord. And it costs us $3 million. And I come here to tell you gang, please don't forget. Amen. They remembered Zion. So G is your Zion. So we are praying. We pray for one another. Let's move on where God has for you. Thank you. God bless you. Praise the Lord. Eh? Don't forget Zion. Amen. Plus the 2 keyboard, brother. Yes. Amen. Amen. Praise the Lord. Eh? Amen. In total biya tukunan na pinaka ni Kalo. Si meron ni nakoda kiti kumain na tangan ni Soli. Praise the Lord. Kalau sana challenge tangan ni suko-suko lo tulang on wererua. Pero na keyboard ay pinakasi may nambuni ba to menitasi. Tal-tal, do tali. Kalau ni kalau banga, ndala kadi nga ni wangu. Alo mo nga. May binakatyo sa tuwin sungang ko. Amen? Dotal. Dotal. Sistaba. Amen. Praise the Lord. Sarawaya. Hallelujah. Praise the Lord. Eh? Hallelujah. Saraw na keyboard. Sangay bote ko Babylon. Amen? By the rivers of Babylon. Amen? Siya nga ni mbolem-bolele ya. Eh? Pagka nga sa tunti ko sa akin. Nayalo ni Kalo. Nayalo. Eh? May fight ko nayalo na kalbinakay. Praise the Lord. Hallelujah. Kira na nung tatangan ni Soli. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kira mo nga menda na tuday kina kay binakindintay. Sila rin na bakatambor na nung tayo Soli. Hallelujah. Turanga kimami baka binibinakabiki mo niya na kabinakindinday. Pinakabali po na numuni Kalo yalo ndaw lalama. Pinakabali po na numuni Kalo baka rautaki. Numuni beso tabi na. Numuni baka mbulay. Kina numuni taka-taka baka kurambutaki kina ni mamimbul. Warutali turanga miki mamindodolinga kina tangan ni Solingo. Samasu turanga na kabinakindinday. Bayra na lubi muniere. Tigo na lomani palenggo. Ni apalata ni. Tuliraga tigo na yalo turanga. Ena buku ni Soli kami ang paleta na numuni taka-taka na kabinakindinday. Pagkaya kaya na numuni bosa turanga. Miki mami baka tobole ikemuni na kabinakindikuwa. Rawa kata ni kimami baka tobole ikemuni turanga. Paleta na bikake de tunga be ikemuni. Ia na Kalo ni sambole na lo ikemami na kabinakindinday. Kimami baka din taka na Kalo. Na bikao ni na soma. Bayra turanga. E rawa kang boti ikemuni na kabinakindinday. Ni baka Kalo nga taka na lingan rawa kaya dundu turanga. Di ba kalau nga tatakan ng bulan ni mata bubale. Di ba kalau nga tatakan ng bulan na isol-isol turanga. Meron na sarap turanga. Meron na dinararam turanga. Rabuni ba kalau nga tatag. Ano puno thabo itu dagi kinana bandre na rupi ni mate ni singo ko. Pinakabole po na kay pinakainday. Mamasu na mo kumuni chisu na ni mami turanga. Kay makambolo. Amen. Praise the Lord. Soli tigo bikenda na pakador tigo na soli kera ni dobe tal ni sere virtuna no tamata sere. Hallelujah. Comunicera, eu aboli.
Hallelujah. Thank you, Lord. Yes. Oh, you are worthy, Lord. Hallelujah. Turanga ki mami baka binibinaga biki muni ada ka bibinaga indai. Binaga bale buna no muni bosa baro miki mami na rungoda. Sama su turanga no nina dukiraka ni tuliraka tikone loi ki mami. Sule tiko biki mami nalo ni talai rawan yalo ni baka rongo. Kena yalo ni bi baka buli di turanga miki mami dingo mano no muni bosa. Kaya bala tiki mami ka baka buli di ki mami turanga. Miki mami muria na salo ni binakata. Miki mami muria na lube muni ane ka bibinaga indai. Ni bosa be ki mami na kabi na kandi da ki mami ndambe ki mami sapa rongo be ki muni na kabi na kani kuwa ki mami masu na buku muni chisu na ni mami turanga ka ni mami bombulu. Amen. Kere men dan ndambe da surat itu kuna nonton do buna na kabi na kandi. Amen. Praise the Lord. Belum binakasaka tal pritam. Kami binakatakan kelo ini kami tindai. Meron te cukup leo benono vale. Damai koya eka binakan disingongo. Kami binakapang leo ni raut. Ni baka nanumi ni tebe ni bingarabi. Tabi nek tindai. Sakal leo na baka. Baka leo sar na kami ngo ni raut ni bebu kecikona kelo. Ena nonton bula mendarao ni nadaba kena penua sak kita sama kuah anda baka ulu tanga tangi cuki na kami ngo ona bina tambu salama takena nonton utanga sa baka rutaki weekend na lom pulo bu abo bina kana kami ni singin nda ona kochikan tani baka tekebu kami bina kana singin kuah ka baka baka ni singin nda una ka ena baka sama ni ulu tanga kau cukup main matango sa baka matata tangi sar toko baka bina weekend na baka sama ngo ena matanga parent of God
to be success. Success ya pakasutuma na prosperity, na tigo binaka, na sautu, na tau ni taga, na tau ni kovate, na mbula ni tau mate, na rao ni kobuta pakandua keda na success. Wamadala chigo na nonda unau na mataka ni kuwa, na vosongo na pattern na kena tuvalaki. Tuvalaka talanga na sigindra aki seyado na bunua. Enta kan Wakati keburua, wakati kebu ni ade nguva na kina uduna arena na idenguya ela ko panangele mengayado membula asayado kina na tamata me ya lombula itu betuba brother Rusi nangele be dengubi membula lo era ka ba ndona ka anytime ena bunonga eroni daga kedo tukuni me ba tuba segani tukuni meron lay gibal limbula na kala ana toy mate na bunoda ba ngayes pakira bubo koya na kubuni soso limbula limbula na idengu sangai tegabu medengu na kubuni soso biba kurang tagi ngo aisa ngo turang mana isong lo tu na kabini sigende dai ngo ngana kairo ni dakaba na ko bina ga na kabini sigende kuwa tuna chigona no di tal ngase tukuna na kabino ngo toka malua buto kono bosaya undende saroya Belajar ribu sarambu ile we titombu etuna kenanga lago bata kay Jesus lago ni tongo mga malua. Praise the Lord. Le tolu se levara num do kona group. So. Gwana kaya ngule da batu bara mato bura ndai. Komuni so e de ngubi kona kalo membula. Ngai foka wele taka nambulo ya. Namra e kabini singende ndai. Nadabo na numa membele chiko ene kabini kuwa. Redi komanda bana ililo mongena numa wadeo ya ene kabini singende ndai. Ya wendo na kaya de ngubi e sengi utegabu bagata ke mu tegabu ba. Yo bo kabini bina ka wara kalo menda baya do batiko na mbakiongo rosanga bulu kalima. Na kalo enda ngarava kwa se baga dor chingana no ni tat. Pattern. Tuba chiko ka dori tuba membele chiko ene kabini ko wa masula ka mai ko sibna tanak kaluleu gat kalau we chiko mai ene biau liba ndamen taga tiko au bon mi ke mo sange me tuba ni dengu ka na hengongo na helongo membula ko na bika ibang rauta na kalo membaleti ko etiko na kenina kibi ko mataka tagi ko bitala no ena bura bagayalo ndambe rigo tiko ikeri na kalo etiko na kenina ki mo bagayora etiko na ina ki no mu solibi ko na itengo ni bula etiko na ina ki ni kalo vi ko mo bagayora pero no sarama kira na dabe tubala na kalo se pattern ni bula dabe tubala na kalo enda nang tarai na success ni ochigo Atai mendareda mandanga na kai tuba na kalo. Tuba sombu se tuba dake se tuba mama. Au bina kata me ubanga numi kenda na kabini kuwa. Enda de ngubi minta kamati. Lepo ngau na ndau bebele boketa. Lepo ngau na enda ndau na numa dio ya unga sayau. Lepo ngau na kila dio ya unga urawata tautoko. Lepo ngau na usapa kana ta kuena kalo me mai liu mata. Sa kambi me ubanga numi kutale ne kabini sini kuwa. Oi ko de ngubi. Mai bana jengu mbula ni kalo na rokin ni donaka au donaka ene kabini siku ita
Na kai tuvana kalau membeli tikenda turanga na marama. Sengin dona kai ado meado me sengin tuvana kalau. Ado tuba kai tuba me rau kena biko mosaraba wala ngana kalau anggaraba. Kila na dava ne kabi ni kuwa na no mukala o tiku na bongi sengin dai. E via rei da tiko bura maka dava na kalau saraba. Kanga ni sula undara mga tunggo, se kanga ni daga umay tau kena tu, se kani ka umay maroya, na tamata o bura nda e vera ida. Baka dapti ko na alo ni kalo ko e ngubi kina e na matenya ngau. E baka putu batagitiko se senga. O kilanga bakata kiau ni urawata bakata kiau se senga. Bina kata mo ko chikenta sombe na kabi ni singenda indai. Kambimbi menda kilachi ko na nonda tutu, nona sa tu balai kenda chiko na. Bia sungu itu kai tuana kalubina. Oro toka ruota kana pakasame kuno sungu tana itutu wara kana kalu menang kai tuabi. Entona tuati go ko viko. Ya bunanga ona ninda laitonga ngenda ba vebutu ninda milana tanga boka. Ngenda be taronga talimuri sambera o yuko sabe atora na itutu ya. Na kalau sa tuwa membleti. Iko na turanga na marama dorbo ngone leon dambe na kabin singendindai. Sa baka ya roji tu na kalau indoni tuba membaliti ko na kabini. Ita toso nga bang lera na tikina tin kawalu. Iseng di binagati ko meti kon dondo na tam. Kalau sangga taratan langgele bulim ka. Bulian manu ya ba. Bulian manu gasi. Kuna bikenta na bola tamba sa kana kalau ko choma. Sa seng di binaga meti kon dondo na tamata. Au nambulia endo nanda ubeibuke anga bua. Lago menel fani tio signi kongo. Lago mena pera signi kongo. Signi ron kiro vital lo kena pera. Beto ko ya boy ba o ya boy rua. Lago mena bonu ninga simayo kongo lago ndele ningela e utu da tamata. Vaya dana kede ko ya ambulingo na vika kede tako sumatana baka talama na kalo me mai baka dani. Senga nindona ka kau mai oya me mai baka dengu ya ko sambul yo baka bina kana kabi dalesu chuka no nda ulutanga na kabi ngo na be kai tu ena senga ni raw ni dala baka indo talanga kai tu bana kalo o koya na senga ni rawa ni na tale me da ka baka rua baka na do baka dor na tamata se kena bo sabo ka pertania raklano ni muli me baka indo na experiment mo baka dor ni velngo mongai da kabatal mo dio baka binak toro baka binak ke baka wimba takana cikina gitor ngir tol tal tu pati tak na kalau ni da kaba into na kaya da kaba nga bakon po wana kena baka jinjin mo baka rita ka bikemuni no na sa ubudo ko nangelea solia nei dengu ya bala soli bana dengu ni mula embula ko nangelongo na kubongo mai nei dengu ni kambula sai ko na tal ni takabo ko ando na bimbuli mesulia baru na idem ni uba na numa uba kelia balalai na bakasamango endonga na kaya banga takatala kina ko nangele me banga tabia tani na matamboko ni turangoya me robo animbul wase kena bitu etiko kina no na ulia nangele na kalo na turango chisu kena soso kambro na matana katukono ba lago sombu lai tabo isara ana isilisi pai selo Anga na pono ure ni tarata le na turanga no pagambulai da kalu bakate ko. Yo bekenda kau tamai no nambula na matamboko ya au kau tatiko mai na pete ne mbulia na kalu. Charanga onda be no bogi ko. Nembaleti au tu da ke tweni ngo mo ndomo chuka bekenda ne ka. Yenda bina ni rala ko kede mai na manu ke talanga na kalu bakate ko ya. E segrindo i sutta ki ko ya. Kwa buka denguingo kwa soliba ne dengu ni bula ne romo bula kaya ena bula sukendo na mode buana turangongo mentabo me segni klar kaya go segni mode baka urango do tukono do nongo itau ngoni tadile windi tunga matana segni kona mode baya tukono nongo tambo solia wana turanga ndona modelutu kana pala robi tatala na elona kena yango delutu e buchiko non tando modelutu
leu santa mo de luto. Haleluya. Enda na baka tempat be ko turang. Tuba tuba lagi be ko mo kalokin. Sang ni baka korbulita ki ngo endo na kai solia na kalau lebu nelo tambu. Ia u meu kilana no tutu mo lumini kalau. Oh ngai kila vena bono usana ya li ya do kila. Mo do ko u duna mai endo na sudi sari sari. Ngai mbulia ki ko ya. Na kaya mbulia me mai tokona na kambulongo me rum. Aga na kabini sigini. Tukuna vikenda no de bola tambo na baka tega bu rua roso ko bulka tolu ninda sira sober. Sabaga iyo ya tama kabaka toka melewa. Asaka mongondi na na sumene ngu. Na lewe mengu. Kai ko leo ni sa kota tani mai buana. Rongo binaka beu na kena baka tania tukuna tuka bango. The man said, "This is now bone of my bones and flesh of my flesh." Itala na na bura-bura ba ya. Enandina ni posake na rara sa ni kala. Sangay tukuna bang koya tama, onggo na swim, onggo ndina. Endo na kaya kama baka do mendo na kato do. Aray tagi success sai koya no no tali ro nga bona kalau full stop. Aluro ni kurio yao. So mo tukuna la kongo sangay bina kasi. E bina kan dondo nga nakalu. Lawan da baka mendo tuk kongo sangay bulum kongo sangay ba sangay bina kan nakalu. Haleluya. Au baka bina ka na kabini singin tendai. Ni baya na no baka tutuso ya tama na kabini singin kuwa. Kau bina kata muna kau tamai na baka samungo na ulutangan da bita lokin au baka bititaka na nonda ulutangan na kabi ungo ba tongo na nong nga. Avei kai tubala na kalo merawati kina na kabi naka. Kila ni ndona na kalo en rawati ngaki na kabi naka. Lewu na ngona au fail mai nito. Sona kau tuba au seng rawata todo. Ia ubaka binaka ni ungaraba chuka ndona kalo mbula. Kwa sando wose longu, kwa sando nungu kambasi, kwa talanga nungu balidina. Kau sanga ni baka balati baka rawa, mendo atale mai suwati au, sen tale mbadani au, sen do atale be baka arne ketaki au, me ulele di kwa esa. Au sulia nga baka ndo nungu mbula de chisu. Mane singo ya chiko metendai. Au sagi bulang tala vital tala pitamsi. Kwa friend binang tal rusi. Untuk ngolain botikina, harus tisar ciko. Praise the Lord. Yo, baka bina baka lebu, na kami ni sige juk. Kian, kau tukuna tigo iko, isa brother Rusi, eu sa sige ni kila mu baka nui talwe dai, kuni baka lomba lomba niko. Kau sige ni kiana bro, ngotala sige ni kiana bal ni lo tungo. Kuni wase na mbula ni viva lomba. Ni wase na mbula ni mu baka lomba lomba niko, tamu. Tamu weekend minta baka dora. Ento na kaya tukuni mai via nungu ngole vale na bulo December sa kalim bercunga ni rawat. Naga bau sama kacunga. Tukuni via umay nako. Yau sama masula kacunga. Ento ndende via mu kirir to nungu mata huwale. Yesa nganon talewa kere tibala tungelinga. Yo ndende via nungu tutu ba lubini kalau mo usura kendo me utaran no na tanga tambu yo nango no sama ngarabi kalukin ba binaka yo ya chuko banu yo sangai masula ka chuga ngo turanga sa chuko na February au tabuta weekenda vital no ken kalau buka tran ro vital no itamam to kono ba ko talo de bataki ko ya ba to no tanga bua la ko chuko maya turanga sa mi kabani bulan sember chungan to na ba la uronga ono no mani pat mani sule buka siang saranga libe bangay ko so ngon ndo bidala chito ko no ngani mo singkila eu modet duro matangwe ondo na numa tangor torman ko siang saranga ta ka bro ngani eu bakani
Atakalau ni bulan kono nonda kalau. Mo sau tai ko. Ko ni nui tai ko ya ko chiri mai bale. Baka nui chiko buana kalau. Haleluya. Ia usah bakari diam bagi. Kalau na ultanga. Sama di bakar to. Kaya wala ka ko usah bakari sulut. Betini sige na Sunday school. Dili menda mai shop. Usah sulut. Como ibu lut. Tambe foto kavi. Kiro virai di mana? Na kai tu mana kalau rauci sarang sista salina, saya salidi. Kan bimbi untuk kantin untuk bukan tahu. Eu usah, mau ibu di rumah, eu usah tak apa ngah. Olu mo isala ba nona bosa. Bong babi. Iko, wacha kito na sule proviko, meron niya do na kay kong Andrea juga. Kila na kalunggo ni nanggar kalu baka untuk tu no kwe kalu rara bisa. Kila na rara bisa ni lang mo indo na matin ni na baka tangki chicken tawabo. Ana tamata rara bisa. Ina kalongo ni takam itu naka iko na seka bakan tuan nyo kila ni ron takam. Maramong ko ke oron likota mena west. Nada bang ubi tukune chuka na kabini kumbole chuka into nambula na bongo. Na pete ne tuwa na kalo. That will be a success. Success so sa buta kede na tawa na pangambulai na ndendre ni kai buli di may korni buli ana rawa ni sa pakedora na kalo. Siya talento na kaya na korni buli. Baka binibina ka kalo may nabana bula sangkay baka hiyo taka na turangan na matakay na. Uro ko ba ulabeta kina na kalo na kabingo. Na baka sa mga anda baka ulutang ka chokina au na binakata mo siya nga baka tolo na baka nananungo. Nanonda ulutang ay baka bimbita ka matay. Nanonda baka mbauta na kalo. Luto baka laylay, bitan talanggas siya na matak. Nonda baka mbauta na kalo. Baka tawa nonda tobo ni baka mbauta. Siya nga wala nga ni kani singa tambu. Nga wala nga nonda lisota na nga ni connect group. Me rosa nga bulu, bitu tiko na baka mbauta. Singa kena bongi, sayado mengo na winta. Me kanin raki tau doko. Wile yung dumusti ko ng dulungo. Sehingga yado may taurangan na dila ni uda kaya na dila ni mata ni singa kaya na tau ni uda sa mo siyo na dakungge ke. Saya ka nakalu sige berong ada. Nakau biya bakang dikta na bagi menda tamatanganga ni bakang bauta. Santa bakang ruta ka macungan do na project ibelo. Kambimbi menda tamata bakang bauta. Hallelujah. Praise the Lord. Dabe suka bakang binakan on dawan ni baba. Bakal binakan na nonda belechi. Ocho ni ngar ni kena bitale mo kulideng. Sabi ka raw na tosong ko. Oh, hallelujah. Endang gangga na lubi ni kalo. Praise the Lord. Matay mi chikabi ko na bakang bauta. Kasa andrendre, wana tamata, raw ben tamandaro. Kasa andrendre, chiko may sanong ori na kalo siya raw. Sa tani mga sudo ko. Enang kain duhan na lubi mo. Ana ba sa ni kalo? Andrendre ba ko, ni tukuni wana maramo mo. Ngona sa lebo sudu kina. Ro reida na kalo, reida bura-bura. Sa di bola keda ni bola tambo ni talanoya. Ni dabo betu ko ni chiko. Na kalo na biya ka mga ando na ka ena no nangaw na. Makasa tu bola ka na kalo ni sigin ron do na bakala. Wada na kau na bola ba kay bola men donan raw na ron di biya bola usolia ena sigin raw kay sa lewa na kalo men ba dora o ko nga na ka. Bimbi me chiko bi keda na bula ni tamatanganga ni bakang bauta. Tiko sa senga menta bakang bauta tiko na kalo. Haleluya. Kambimbi na bagni signi ko ni sa lelay na bakang bauta. O na bakil ito do. O na bakayan rani ko ito ngamay. O rani ko signi dendre tumay. Sa baka tunengon dan hel. Rosa vital tal tu sa bimbi. Ya kambimbi me chiko bi kenta na bulan ni bakang bauta. Da sa do mengo na kalimu ni bulan. Da sa baka anda kalawada tigongo.
Utukuni alo na singa tang benia utukuni chikongo e bula bina ka biau. Preta saya to sarvia we na mataka ni kuwa. Na tamangu ngasa kilati ko. Brother Rusi ko na le stabanga na ndrengo re numbalenga. Oi Jerusalem. Praise the Lord. Sige tukuni mo abo kisara mo ko senta bo sen. Kuno ngo chuk mekina na bistabi talikin na kalo. Mema kanga na nomu pangamba uchukwa. Na mundambe na bangini kwa. Na lebu saranga nomu pangamba utatingo. Ndo rongo binaka bia unakatuko no ten lebu dirmai wasa. Teaspoon and a teaspoon. Dona mbilo piala kwa mbilo makawa kem du bangataka. Kem dongo sa munchiko mbilo lasi. Na mbilo piala na mbilo piala. No solia na bokete na sobo me na bokete. Ke rongo binaka bikoya. Bo so ta padar kalo. Non tambula ni pangamba uchukwa. Ena pagini kwa niona pagalu mana keni wau oh na iwa uba tanga ena mukuta neba musana ngai ndambe bondo kambi mbi ena kabini singin dai ena bakasa menda bakasa muchukin ena kabini kwa na mbula ni success erawa ni marro ena mbula ni bakabota senga talindona ka enda maingaraba chona kalwa choba kaba tale tukuna kwa enda usu dau bondo train bata bondo basi bata sebuno ni dakadaka kambani na kangu raibangu landa maike Sanga hiku sa roti ko chisu. Kuno bakatu na soata. Kwa kasa mai suba yan doon ngauna. Ngoni machir ngai mai na kilabe na tal. Ngoni uwa ngai sompo. Ngai daga men na uwa na machir ngoli sompo. Kani karua ni bakasa mai na kabini kuwa. Kuno bango no bakasa mai kani karua. Bakasangara na nona veitumberi. Rongo binaka biau na serelebu na kabi chobulu karua di serelebu. Tukuna chiko bango nanda ube tumberi loloma. Endo nanda ube tumberi loloma ebina katondo chisunga ina kabiko. Tukuna bango na serongo seu dambe seu siro kaundau tangomaki. Oh. Tangomaki. Ndakini mbula enda mbula kina ena pura kina akambi mo bangara na ube tumberi. Ena buru tiukin ngo sanga ni rabata na mai kauti ena sigen rasa nui dala karsa pemebe ena au ni singen dindai ni serawat ko pedor kebaka enda baka sangara na no betumbir na ko sang talindo na ka da baka sangara na no betumbir na to kwa mena tumberi kenda chuka na singa yesu mai bala dakadaka chuko ibale banga so lesi mola kona dakadaka ibe mo bakila chuka na betumberi nikalo sanga wala nga mo na baka hui ko mo na baka sangara bina ka lebu no mundo mboko mbuka no singa ni mboko mbuka bina ka lebu no mundo masula ki kima mi chuko meno mubale gor na bula no sureta chuko mo baka sangara chuka na kabidi singa ndai na no mbangara chuko na betumberi nikalo sanga wala nga tolo ni bakasa mena kabini kwa kata ka bukan tondonu ena nona ibu sota kata ka bukan ena nona lewa na kalau seng ni lewa ni rusiate na lewa ni kalau ni sambula iloma hui kona bakachi kona mbulu na uduna ni ndreta nga okeni toke isatos David talana ena buru na kalau leo buna la tambu ni saat juga la mu iko sana talai rora oti iko na singi ni bambe iko na singi ni mai tu dua iko singi ni suk bala no kilati ko na kabi singi ndai no sangangan reti ko na mate de lomu endondo nu be yau be upang na lewan turanga na marama ni sung lo tu binaka na kabi singi ndai sa kambi mbibi kenda na ndambe rawe na kabingo e tolo baka sama bimbia matai na nonda baka keni karua na kabini kuwa na nonda ngandreba chiko na kalo metumberi kenda tiko sanga wala ngani tumberi kenda menda na bangara chiko na kabini kuwa menda taka na ndondonu ni nona lewa et tabi na kabini kuwa sa chiko na pete nikolo kive iko ye chiko na nomu itabi kai chiko vikenda nonda buna we na mataka ni kuwa e chiko kya na kalongata na vakadengu na vi kabibi na kakede sai koya ya okati na bosoya me rauke na mortau kena
nyo sa murietiko na dava na kai tuwa na kalo kibeko abo kabini bina ka kabini singen dindai iranda baka na numi na baka na nanungo menda baka di tagi kenda ni song solo sember nindo eta udoko na kabini ko ena ndaki ni mbula ni tubu kata ki entang andreba menda na bina yang andreba me ubinaka omba to iko andreba mo binaka Paula kaila baka tiko na Filipai na kena waseva tikene tolu au sarawata na kakeda nga ele rawata baka dabo Paula ena buku ni pete na muri ko koya bula ni tali rawa bula ni baroro oh haleluya bula ni rongoda na bosa tali rawa haleluya sa kambimbi na kami singin nai kaila baka Paula na kila baka binanga na tikene bola tambongo au sarawata na kakeda na bika kede ke baka bilika na bola ipola na tenti modi na karoni timodi na bola kede bola mena turangango na kautu tikone tuku binaga amai bola ko na Filipai anga dabuto ko au sarawata na kakeda e singin dona ka semberi rawe dabuto ko tuno ka au sarawata na kakeda kan balam bal ko sawoti ko matana e baka dere ko na kalu e rawata e rawa baka dava turanga kena marama ni budini ni baka sudumi na baka bauta ni baka garai na lewain tondono na tamata wala kalawena kagawa o kera men robo kalinga mandamay na dorbo na bos baka balambale tini ka ono parang may aka como imboli kenda chunga kine na kabini kuwa na reda manda bos baka balambale junia kena wase tini ka ono na tikene tolu weekend na kabini singende dai kuna bango na bol tambu weekend bo baka lewa bi chop no mudaka matai pat ndi takakina na nu kena balam daka banga onga tabi da banga o tabi te nanga gabu me baka makira no mu turanga sa te gabu chuka na daka se sare moli tara linga mu o neba mu nanga te gabu me aba da buta undo wasea ka ko na baluta lingo sin luta na ko matangu ko na baluta ni nanga kango bale sara sing na wara isa senga ni rongo sa ala ona yaba isa senga ni rongo sa sing rabe mu masu praise the lord muna chungo de bola tampo na kabini ko mo baga leba vecho e kabendai na vulongo kenda bi raida me saulangi langi ni lako lakongo me mai baga lebi kede buana kalo sune kede ngabwa keboka una bia baga bina ga una sengin raw ni rawat leba buana kalo me tuwana bo ena kabini kila nonda kaningito na ngone rando baka tombara me toto bata ena baby dalachi keboka enda na singin leba vecho dore ribina ka me satu bina ka na kaningito ya isaleya do me daba e baka kina na boso ni klo enda vitan lo kina baka ya lo ena kabini singin ndai mo baka leba vecho na no mudaka ena baka taundi taka confirm permanent baka taundi taka ena singro nya bulati me baka na vale tarana tele ni batu na no mumbul e kango ena kabini ena baka taundi tagi kina na nunga ni lama ko kampai sita kana no milako lako ena baka taundi taka na kalo ena kabini ko chermaye rosang wul kadiwa ena kabini singende ndai tikene tini kandu leso ni rongo lebe kenda ono bina kata menga sereka baka laka ni simberin da dengo ena kabiongo tuno chubango be kenda ni bol tambu chermaye rosang wul kadiwa tikene tini kandu ena kabini kuwa ni usakila ko ya una numa ni longu ena bukumundo sakaya kochota kosa kila otitu le bakani tal no baka tata mai kina ni baka tegbu sakila ke detiko koya no nanduta ke detiko mai tuno ko nyu sakila ko yau nana numa ni alongu ena bukundo sakaya kochova nana numa mondo binaka kina kasani da we kemundo na nui binaka ena ngona mai muri oh hallelujah na nui binaka ena ngauna mai muri ken balambali kor ni garanti ta kana kabini singen ndai no mutongo ni kalimu ni bula melea do ne katini karoni bula en tikini bola tamgo me usolia vi kemdo na nui binaka ena ngauna muri praise the lord o baka binaka ta kana baka samongo ni rawa ni baka nui sanga ni baka nui ena bilo didila o baka nui tiko wana klo ena kabini sanga ni baka nui wa endua sanga ni kila na kaida kabutiko au baka nui tiko wana klo na kaida wana kaida sereko chermo ya na kabini singin ndai
ena pibu kini kalau nelo tambo ena kena boleh na bakasa mo sa senga nida kami usulia vikimdo na inui binaka. Share tonto ulangan na worship team. Jesus my hope is in you. Hallelujah. Tundondo na wani matanda tarai nelonda. Ninda daba. Ninda kila endo na vivekan, endo na visemati. Ema idoko na kibinaka tu ni tuna nonda inui bola. Kesa senga mandanga otao na kesa senga orto mai vale na numa chigo o ko ya isulo tokara e bole ko viko na kabelo lai me o bagaro mai tinia na kabiongo koloso tolu kerana kene o tiabe kanda ndo sota bata kiau isemberni nda na mai suka chuka na kabelo nda ya ndo rongo ibunau koloso tolu rosanga vulko tolu ken rosanga vulko ba no wili ka kanda na kabini sigende ndai akaya bagada da butaka tamata ni kolo ene songo lo to ene kabini sigende tunai bola tambu keba kando usaba mbauta tikonga kaba tonde taki kaba koko taki kasenga ni wukidi tani mena inui ni tuk binaka do warongoda kasabuna utaki ve hira na tamata kedenga sa tiko ruki lo malangi pola au salesi leu kende tangala au saba kan inui ena ve kai da bola tako pola na kabini singedendai ninda na taurna bakam bauta mei takele ni nondambula uranga na marama na ilulu ni matabu vale dorbo na ngone leo wekemuni na ngone buli ene kabini kuwa mei takele kami kele mbula ni nonde lako ene kabini signi kuwa na turanga binako chiso ene ngai rawa mena rawati na vikabi binaka ene rawa me ado na dabu sau ene rawa mena rawa na vika ngandreba tongandreba na ngone na buli na daka ene kabini signi ndai ene rawa lenga ni satuwa o chituna kalo na pete me rokina no le tora no pakete me kabende dai kema mi lolo we kemuni turanga kema mi baka rogo tai kemuni kema mi rokoba na no muni boso we kema me na kabende dai me mi semberni to hoko kema mi ngandre bachiko na bebu kini lo muni turanga ni tarai kema mi ni tulira ki kema mi ni baka ndai tagi kema me na kabini singende dai kama na rawi kema me kem na yanga na buru-burongo baka wosibi me kem na rawata na mbula samber mai na wale wana no muni bosa bukiki mami kame na rarama kadina kine memi ngau ni sala chisu na isorundonu kai bola amen. Amen. Inda ba ni napa lebu na bos ni kalau sarong rawi kanda na kabina ni kwa au ba ben bina kata na no muci kuna kabina ni kwa do talaka wa ben nakata na kalau ni rongo bina ka chigo nan dalingan to furwa na kalau e sulema nan dalingan merenda rongo da kina nan to mana nya kabini ko bambota sa bosa na kalau sengatal nindo nan darulung ba vi cambia kan dorun dubata taru to mikina lo mani madawa sa bosa na kalau buana bonu andarun me darmi ado pasar indar lago mai indar meni lutu sendor lago mai mendor mengaraba na kalau buana bonu mendor me ado kina yandar na sindera ni damit singa me rangor na bos ni kalau ni ku bambota na ungiata na lo mo lago vai kemete baleta erto chikon erto na tamati ni kalau erto na mebi masulek na kabina ni ku ke on dua bata ke osarongo na bos ni kalau ni nalanga chikon tal ni share na kabina ni ku otal ni kain tambet tu da ke mai mole taga tak ni rambo kere share haleluya haleluya kota le bawa tu da ke mai mai dure da ke ngona kabina ni ku haleluya yo haleluya para kangu na kabina ni kuwa tabang ni minaka isawo sa nakalu total ni kay biriagi kaku ni mandua bita lang dami yung dami chikin ko rin nakakamay hallelujah hallelujah may hallelujah hallelujah hallelujah
levu turanga. Yo, Vesina. Minawa levu na kalau bagi mai. Minawa levu na kalau mai. Oh, hikarabande boshi karabandari. Hukarabande reboshaka karabandara bashi. Rende rebo hukarabandara bashaka. Oh, minawa levu chonga. Minawa levu na kalau. Love to berry loromanga. Yo. Minawa levu to. Jisu. Niu malu-malumu. Minawa levu na kalau. Lingana sandono eyau. Minawa levu na kalau. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, karabandere boshaka, karabandere boshaka. Yo. Hallelujah. Oh, wait to Mary. Jesus. Yo. Hallelujah, hallelujah. Nawale unakalo. Hallelujah, hallelujah. Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Yo. Tuwana nova nakalo. Nawale turanga. Nawale unakalo. Hallelujah, Oh, in Jesus' name. Oh, Lord. Hallelujah, hallelujah. Blessed
up your hands and praise Him. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Merokovi betokai melavetinga kokemeni. Oh, Rabashaka Rabashika Tata. Rika Kaka Rabashaka Tata. Ria Lalabashata Tata. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Father, we come to your presence in the mighty name of Jesus. We thank you that you are still on the throne. You still rule, you reign, you are in control. You are the Alpha and Omega, the beginning and the ending. You died, you rose up from the dead. Still alive, still the same, yesterday, today, and forever. We thank you for your word. Your word is alive, powerful, sharper than the two-edged sword. Heaven and earth will pass away. Your word will stand for everlasting. I pray for your children who are standing in the presence of you, God Almighty. I pray in the name of Jesus that you're going to touch them. You're going to heal them in Jesus' name. You're going to set them free. Answer the prayer. Lighten the burden. Lead them from faith to faith, from strength to strength, from victory to victory, from glory to glory. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Rabashakatatara. Rikakakarabashatatar. In the name of Jesus, receive the blessing. In the name of Jesus, receive the miracle. In the name of Jesus, receive the fresh anointing from the Lord. Oh, hallelujah. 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 Glory be to God. Blessed be the name of the Lord. Oh, we worship you, the sovereign God. We worship you, the mighty God. We worship you, the El Shaddai. We worship you. Your presence is real. Oh, hallelujah. I can see the fire of God right in this place. Just reach out to Him. Just reach out. Just reach out to Him. Wherever you are standing, wherever, just reach out. The fire of God. Oh, thank you for the breakthrough. Thank you for the revival. Thank you for the blessing. Thank you for your fresh anointing. Thank you for your servant who has brought forth your word. Oh, hallelujah. We give you the praise. We give you the glory and honor to be yours and yours alone. Father, I pray, God, for this church, Lord. Thank you for what you are going to do, Lord. Thank you for taking them to another level of victory, another level of blessing, another level that souls is going to be saved, access to the kingdom of God. Oh, we thank you, we love you, we honor you, Lord. Hallelujah. Thank you, God, for your servant whom you have chosen him such a time like this in this place, in this church. Thank you for his life. Thank you for his family. And thank you, God, for the board of deacons, their wife. Thank you for the leaders. Thank you for the pastors. Thank you for the youths. And thank you for the church members. Father, we rejoice in your presence and knowing that you are great God, mighty God. With you, all things are possible. Thank you, God, that we will move in faith. We will do your work according to your will, your plan and purpose, and your pattern. We will see the glory. We will see the power. We will see the anointing. We will see the growth in this church. We give you the praise. We give you the glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Let's give a big hand clap to the Lord. Amen. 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 Wow. Thank you. God bless you. Let's give a big hand clap to Taltala who shared the word of words. Hey, give a big hand clap.
Hallelujah. Thank you. God bless you. Just a reminder once again, our service next Sunday will start at 10:30. Again, there will be no Sunday school. It's Mother's Day. As Tal already mentioned, with everyone on the speaker and the singer Mother Mingo, Mataka. So we tell what you know, me to come and confirm. I'm going to confirm. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And the people in the Thomas Namarama, Habarotana Kalona, and the two like Amen. Alamingo, ikimundo na sinchibarawa na turanga tika munina youth gay taranga no ni liu batan tutu masachi ko na kabi ni malamingo. Amen. Tundo turanga na kay bitanga na page. Immense na tutu masachi ko. Arto klachi ko to na youth or to na boss na no to itabi. Kana no itabi turanga na malamingo kana no karabi na tinanda ene kabi. Amen. Sachukin kari mamadala kere sarto glachiku ude vitar tara kere toching na bos. Amen. Kalau nggak tamada bina kabitan. Sakalo deva kura Kuitaki, loveti Jehovah, salakala kamana. Busani alakala Boba kamauta na alifa na omega Sakalo Uweba kuramu inaki Loveti Jehovah Salakala kamana Enayado Ready.